Zomi u le nau kuamah khempeuh zingsang pha ci-in ah, good morning panin ah na khut taklam hong len ung ei. Topa'n nopna hong pia ngiat ta hen. Amen. Tuni-in ah eite tawh zong siapi pa hong om theih manin ah Sia Khaipi in hong meiset hen la, thu ngai ni ei. Good morning, Zomi nu le pa, u le naute, dam ciat hiam aw? America gam laizang pan nong sia tung ei, hong phawk ung ei, ngai ung ei, a diakdiakin hih bang phalbi hun lam ciang phawk deuh bangin zong kikhansa ung ei. Tua ahih manin Zogam ahi zong Kawlzang hi ta leh, Kawlzang konglam hi ta leh, leikiu liam Zomi u le nau khempeuhte tungah Happy Thanksgiving thupha ahi zongin, hong tung ding lungdam bawl thuphate Topa'n thakin tungsak ta hen. Amen. Tuni-in ah eite kiangah i zin mangpi ahih leh hiah Reverend Thang San maw, Siapa Sia Thang San hi-in ah, amah zong Topa hehpihna tawh, zan deuh mah in ah America hong lut thei in ah, ama maban sot ding pai thei man nuam mahmah ing in ah. Inn lam nong dam tek uh hia, Sia? Topa hehpihna tawh innkuan cidamin hong kinusia hi ung ei. Ahi zongin ah i gam pen theihsa mah bangin ah thunget a kisap pen laitak ci-in ah tomkim cingin ah kidawng hang ei. Hi mah ei, hi mah ei. In ah Siapa pen amah hiah a sang kah maban ahi Oral Roberts University ah sang kah dingah hong pai hi-in ah. Tua leh Sia nang hi, a peuhmah in ah nidangin Korea kah ngei ve tawh mate. Korea. Bang sang ei, tua tawmkhat nong gen thei dia? Torch Trinity ci-in ah Chicago a Trinity i daughter school ah a na om Torch Mission le Trinity sang kigawm Torch Trinity kici ei. Oh, tua pen Seoul bang mate. Seoul khuapi hi ei. Tua takah na va sin le na man pen bang ai ta? M.Div kah masa in tua khit takteh admission piak beh ahih manun ah ThM, New Testament, tua teng na na zo ing ei. Amen. Na lai tawmkhat ka sim kha khat om e maw? Na ThM ah na thesis pen, na topic pen bang ai, tua pen tawmcik khat hong gen pak sin aw le, tua zong zak nop huai sa veng aw. A tomin ah Paul i makaih pilna, a diakdiakin ah Korintu masa le Korintu nihna sunga Paul i makaih pilna ci hoh mai ni in. Ahi zongin ah ka na sim tohtoh takteh bang thusim Topa'n musak a hiam cih leh, Korintu masa le Korintu nihna sunga Paul i makaih pilna pen mundang pan, thudang pan hong pai na hi lo zaw in ah, Paul mahmah in ah Jesu singlamteh thu, singlamteh tawh sihna thuak Jesu, mite adinga a kipiakhia, gupkhiatna a kipiakhia, Jesu a telna pan, tua singlamteh thu a telna pan hong pai makaih pilna hi lam a tawpnate mukhia in ah, tua pen mah zong a sun kha ding in ah, Cross as a Theological Basis of Paul's Pastoral Leadership in the Corinthian Epistle cih thulu a tawpna ding ka na guan hoh mai hi. Singlamteh a bulphuh Paul i makaih pilna cih ding mai ta ve. Lungdam ei. Lungdam ei. In, mipil tampi tak zong om hang in ah, ahi zongin ah hih bang dan ah mah tulai khangthakte suak kici se ni in maw. Mah bangin ah hih bang dan in ah, Kawlte pau dan gen le maha uiza buai ve maw, Lai Siangtho tawh kisai in ah a man hong zawh pen angtang mahmah maw. Bek tham lo in ah tun Pasian lamhonsakna tawh mah Oral Roberts University ah PhD program hong kai hi in ah, khat hong dong nuam lai ing ei, tua ma in, tua zan deuh ah San Antonio ah mate presentation va pia hi ve cin maw. In tua presentation i cih pen bangte organize hi a, bang program tawh kibawl hiam, tawmkhat tua hong gen lai sin aw le. Tutunga kong paina pen Society of Biblical Literature ci-in ah min kivawh in ah, leitung bup ci mai leng ah Lai Siangtho thuthuk kankhiatna Bible scholar maw, scholar teng i kituntuah zelzelna kumcin khawmpi cih zawk ding hi mai ei. Tua munah pawlnamkim, pawlnamkim lua kisa in ah Roman Catholic pan ahi zongin, Orthodox pan ahi zongin, pawlnamkim bek tham lo in ah Thuciam Lui i zatpih ahi Judah biakna panin ah rabbi pawlkhat zong hong pai a, Thuciam Thak le Thuciam Lui i zat khawmpih themthem maw, i zat khawmpih ahi Muslim Islam biakna panin zong scholar pawlkhat hong pai. Kei lian bel va mu keng in a, scholar pawlkhat hong pai hi cih za ngel ingin, pawlnamkim kipawlkhawm a Lai Siangtho thuthuk ei munsan tek pana kikupkhopna cih ding hi cei. Tua pen kum sima khat vei tai ven mate. Kum simin a na nei uh hi. Tua hi leh, tua pen ni bangzah sawt ahi, tua bang a kibawl teh? Guai, ni nga, tutung bang bel ni nga bit hi mai. In nang presentation piak hun pen hun bangzah sawt a bang topic tawh na pia leh? Tutung kei a pen a diakdiak hih Pentecostal Society tangin ah hun khat hong pia uh suakin, kei a pen Pongman lian bel presentation khat teh minute 20. Minute 20 i cihna pen a tua khit zawh teh amah scholar vive kituntuahna ahih manin ah dotna dawnna Q&A tam deih uh in ah a tua ding ah a cih man un ah minute 20 in. Ahi hang tutung pen gamla pan hong pai ka hih man ai tam thei lo. Minute 30 hong pia uh teh kei minute 10 val hampha suak ing. A thupi penpen ah bel ei presentation piak ding pen Cute in maw advance i piaksa in amau a na theihsa hi lel ngel in. Tua teng pen en presentation a thu i gen khit tak teh amau hong dong kik, kikum kik, hong behlap nop leh hong behlap. A tawpna teh debate hong bawl nop om phial leh zong hong bawl cih bang dan a a kikum nawi ngeingai cih ding hi mai. Tua leh tua na presentation piakna tua na kimuhkhopna conference bang ni mate. Tua tak ah Quran lam pan a scholar zong pai ai na. Hiah i sanggam Islam te maw amau i Lai Siangtho thuciam lui thuciam thak themthem na na zat a na zat uh om ahih ciang a. In tuate lian bel ken mu kha ken ahi hang rabbi te pawlkhat bel ka na muh kha om. Tua ahih leh tun tua na sangkahna Lai Siangtho sang tawh kisai tawm khat hong gen inla. Tuate na topic zong za nuam lai ang e. Tua ciang i maban pai ni. A thu a bel tua dinin siapa hong meihset mah bangin ah Oral Roberts University a PhD program ka na pat ahih leh tun a thu in kum nih huam hong suak in ahi zongin ah keima kicinlahna le a mi ngiat a resident a om zo lo Kawlgam tawh kawm den kei ka hih manin ah lawmte i kal lian a step lian a zui zo lo suak ing in kei a in ah kum khat le lang mialmial khawng a kizo pan suak in ahi zongin ah ka lut khopih lian batch ka lawmte pen amau tun kum nih ai a na zo tau suak in. Ahi PhD program ah pen amah theology major ahih manin ah theology major zui in haksa ka sakte lakah linguistic studies maw i naupan lai zong thu a tun zong bel khangham lua i nai lo hangin ah i neu lai zah kihat nawn lo ahi hiam ah hi in linguistic study ah biblical language ci-in ah Hebrew le Greek pen pa loh theih loh tua pen theihsa. Tua val ah third language theological language ci-in German ahi zongin French piantit pau ahi zongin Latin maw Latin pau ahi zongin hih thum lak panin ah khat teitei lak a kul hi in ah. Kei bang bel to be honest a kihamsak hi mai leng ah a kingap nawn pha lo hi in. Ahi zongin ah sangten ah bangci ngaihsut diam bel thei lo in. Kei lampang pan bel supervisor pa tawh khatvei hi a German tawh kisai Hebrew le Greek bel tuma lam tengin a kizosa suak in ka gen leh aman bel na research area tawh kisai in cin nangin na research context zui in ah language exemption ahi zongin ah nget thei om ding hi cin bel supervisor pan ah a cian maw advice hong pia ngel ven. Tua khit tak ciangin ah kei topic mah tem Topan a cidam hong pia hen la course work teng kizo in dissertation a pan thei hi leng kei proposal bawl pen tutung zong hih denin i gen San Antonio a presentation ah zong themkhat methodology amah i ni sanit teng meihsetna presentation ka na piak hi in ah In Search of the Lost Paradise cih min ka na phuah hi in ah cihnopna ah Eden huan zonkikna cihnopna hi mai ta ve. Eden huan zonkikna i cih takteh biakna tuamtuam in zong bel kin le lawp nei in cin ahi zongin a diakdiak ei Christian biakna sung bangah tuni tan dongah kum 2000 a pha i tangthu i et tak ciangah i mansuahsa Eden huan zonkikna vive hi mai. Tuni America leitang hong zonkhiat uh zong paradise a zonna mah uh. Sanggam Mormon-te bangin promised land hi a cih uh pen Eden huan zonkikna mah hi pah. Cih pan kipan in ah a sia om ding, a pha om ding, Eden huan zonkikna vive hi in. Kei pen tutung ka presentation bang pen Pentecostal Society tangsuak ka hih manin ah tua bangin ah pawlpi khang tangthu kum 2000 sungah a kibang lo ei kuhni kuhan mate ei san tek pan ei mun tek panin ah Eden huan i mansuahsa paradise a kizong tek hi in. Tua hi leh ei Pentecostal ten e leh hih Eden huan zonkikna tungtangah i gen ding bang om mate. Answer maw, a phi, ei a phi ding bang om cih pen tutung ka presentation hi. Mailam hunah cidam leh ka dissertation dinga zong proposal ka na bawl hi na. Tua pen dissertation lian in ah extension bawl zo in ka na behlap zawh leh pen a tawpna lamah Zomite i Eden huan ngaihna cih tawh gawmtuah thei om leh a na gawmtuah suak nuam, tua pen keima geelna hi phot hi. Thungetna tampi tak kisam lai ing cih zong themkhat hong pulak ing, lungdam. Tua hi leh tua na gen dan hi leh pen tua In Search of Paradise, the Lost Paradise ci ve cin maw. A hiang tua dang na gen ciang a la Eden ci zel na ci hi, Eden le Paradise tegel i a kizat khopna tonkhop dan koici dan a hia leh na ci. Hi zen mai. Eden pen a Hebrew, original Hebrew kammal zat hi inah, Paradise pen Hebrew pau paninah Greek pau ah Lai Siangtho Thuciam Lui a na tei tak uh teh, tua Eden huan pen Paradise cinah Greek pau in a na tei uh, Paradeisos. Tua pen tua ahih maninah a cihnop kibang. Kawltenah caungtu tankuai a ci hi ve, Eden huan. Tua pen original language hi in, Paradise, Paradeiso cih pen Greek pau a kitei kik ci ding hi in cei, a kibang. Lungdam ei, tua hi leh khat hong dong lai ni, tua tawh kisai. Tua presentation na piakna San Antonio ah na paina maw? Pentecostal Society te tang a va pai ci ve ci. Amau hun kei hong hawm suak ve, amau tang suak ve he. Pentecostal Society te i mun ah nang hun a va zang kha maw? Tua leh, tua sungah pen society in gen pong leng maw? Bangzah bang kihel ding a society danin. Ka lai tam zezen in guai, a vekpi in ka na en kha kei mawk ing in. Ahi zongin ah, a society min lian in ah tua dan ah pawl namkim pan hi mawk in, 40, 50 tham pen ki-om hi ci mai ing. Ahi zongin a vek lian in ah hih zah lian cih bel hong gen thei keng ei. A list bel om in cin. Lungdam ei leh, Sia Thang San, Topa'n thupha hong pia hen aw. Amen. Ina tua i gente pen bel ama i background ci ding a, tua leh tu ciang dong ama i maban tawng phat i genna hi in, ahi zong tun i gen noppi pen pai ni in ah, post pandemic Christianity in Myanmar maw. Ina Kawlgam ah hih natna satna hong om khit ciangin ah koici danin ah ki-om hiam cih thu tuni tua lam tawng phat lunglut huai sa hi men, tua gen nuam hang in ah, amah zong zan mahmah hong tung ahih ciangin mate. Tua leh Sia Thang San, i Kawlgam ah hih natna satna hong pian khit teh cin, i tun a na om lai kha phial ahi zong ci mai ni maw. A bei lam dan a i tuat hi mawk in mate. In tua ah bangci dan hih, bangci dia i tuah laitak leh tua post pen bangci biakna lam tawh kisai biakpiakna dan ahi zong maw, mimal i Pasian tawh kizopna dan ahi zong, na muh dan tawmkhat a kilamdanna i ci dia, tawmkhat gen thei ding om diam, tawmkhat nong gen thei diam? Guai, hih i lockdown pi, global lockdown pi hong kipat tungin ah, khatvei zong Zomi group pawlkhat ah thului themkhat, thului tomkhat ka suahsak om in ah, i pandemic hong hi ci suak zenzen leh mailam hun ah i biakna omdan bang a ci tam ci-in ah keiman ka mimal a ka na ngaihsutna kong suahsak, ka suahsak ngei khat om in. Hih natna kekkek pen bang hunte dam ding ci kigen thei lo. Tun vaccine i sut zong, vaccine hi in ah, kakuaisei bek hi in ah, natna damna zatui hi nai lo. Hih a vaccine nangawn pen 100% guarantee a kipia hi nai lo. Tua tungah a banah hih a natna damna zatui zon beh ding hong hi lai hi in ah, hong hi ci suak zenzen leh ci-in ah tua hun lai ka na gen khat pen, mailam hun ah a beisa in pen, we bring family to the church. Bring the family to the church. Ahi zongin ah hih i pandemic hong hi ci suak leh pen, bring the church back to the family. A beisa pen i innkuan, innkuan in ah biakinn zot ding kigen in ah, biakinn ah a tul a za, a pha zaza kikhawm miaimuai. Ahi zongin hih i pandemic hong hi ci suak leh pen, biakinn ah kikaikhop miaimuai piang nawn lo ding ahih manin ah, i biakinn pen i inn tek ah i ciahpih hong kul ding ci-in ah khatvei thului ka na suaksak ngei vengin. Hih ci suak mawk leh pen tua dinmun mah hong tung dingin, a tawpnate innkuan biakpiakna tau pen a beisa san ah hong thupi zaw ding ci-in ah keima upmawhna hi. Ahi zongin ah Pasian in thupha hong pia in ah zatui za hoih hong om in mipi kikaihkhop kik theih nang lampi hong om leh bel tua pen a hoih penpen le i deih penpen le thu khat hong hi in cin. Kawlgam bang pen tuni ciangciang ah ne lam maw, hiah a bangci a gamla lam bel thu khat hi in ah, a Zangkong huam le khuapi huam khawng ah pen mipi kikaihkhop ding hamsa a kisa lai hi mai. Tua takte a sau zekin hong gen vet leng ah, Kawlgam diakdiak pen a hamsia tektek lak panin ah hamsia tawh i kibatna ah i pandemic bek hi lo in ah i gam sung buaina in hong bat tak ciang, tua teng in ah double up, double up mate, thuap nih hong phasak in ah mipi kikaihkhop pen a haksat khit banah hong haksa semsem. In Kawlgam pan hong paikhaihna tawh hong gen zom to suak mai ning in, tu laitak lian Kawlgam ah thunei lamten bel hi thei le bel kikhawm ziaizuai ding, biakna namkimte kikhawm tek ding, sang zong kah tek ding zong deih kha mai ding zong tua ding zong hong hanthawn hi napi in, a mipite lampang leuleu pana pandemic om kei ta kei leh zong a mipi kikaihkhop a pawi namdan bawl ding limlim, mihon kikaihkhop limlim pen a ki-ut nai lo phot danin mu ing. Cih bang dan hi in ah Kawlgam diakdiak ah mihonpi kikaihkhop muaimuai pen i pandemic le i gam vai hih thu nih in ah themkhat ong kai aw le kilawm ka sa hi. Tua ciang ci ni. Lungdam ei, i Lai Siangtho sungah Paul uh bangin ah Rom a lian 8 sung bang a gen teh, Pasian itna tawh kuaman kikhengsak zo kei inteh. Mate a sang a niam, a thuk a zai, nopna haksatna, a lum a vot mate hong khensak zo lo ding hi ci maw. Tua ahih leh tua kammal bang en leng tu laitak i tuahkhak a deuhdeuh in pandemic le gam haksatnate hangin ah biakinn bang kitung zo lo, tena na cih kammal lian bangin ah back to bang ei a family hi ven maw. Biakinn pen inn a kituah paipih kik ding tabaw dan hong hi mawk ding ahih teh, tua haksatna hangin ah thu um mite i Pasian updan le i kizopdan pen tampi tak thanem zo tuam dingin na um a, ahih kei leh pawlkhatte in ah haksatna hong om teh thu umte pen kikhang zaw ve aw cih khawng om e maw. Tua hi ciah tua tawh hihte gel koici danin nang na mu khawm a leh? Kua i kei ngaihsutna a nam nih tuakin ah om thei inteh cin ngaihsun ing. Na khempeuh ei khiat dan le ei lak dan tek zong hi mai in ah, ahi teng pen thadah a lakte adingin ah biakinn tawh kigamlat theihna le biakinn bek hi nawn lo Pasian thu tawh zong kigamlat theihna a suaksak thei ding hon khat zong kiom thei maitak. Tua mah bangin ah a langlamah a khatlamte in ah hih ci ahih teh cih tawh innkuan bulphuh a biakpiakna hanciamin tate pattah hun le tate tawh Pasian thu sinkhop hunin a la thei innkuan khat zong hon khat ki-omin um mawh ing. Ahi zongin a percentage lianin ah khen ni ci leng pen a kuamah peuh a kei pan kipan upna lamah picing ing i kici hangin ah i picin zawh lohna tam ahih teh, hih ci danin hong paisuakin mihon kikaihkhop le mihon kithapiak hong tawm leh pen a tamzaw thambel upna lamah kigamdai thei kha tam cih lunghihmawhna khat om sa ing. Ahi zongin ah a khat lamah bel hih hangin ah upna lamah a khauh paizaw le innkuan sung kipattahna in hun a la zaw zong khat le nih bel om tham inteh ci-in mu ing ei. Tua ahih leh tu laitak bang a pha deuh in a dena na gen, no bang Zangkong khuapi pan hong pai ci leng maw, Zangkong khuapite, Mandalay khuapite ci pha deuh ni. Tua khawng a om biakna mite i khuahek dan mate, biakpiak dan, om dan le ci mai ni, ne lam ci ni, ne lam cih ciang ei khamtung lam maw, a dang zong gen thei tuan kha, ei khamtung lamte i tu laitak i biakpiak dan, a om dan bangci kilamdan hi ta gel pen? Ne lam pen eimau mun, eimau mual, eimau mun le mual ahi zui in ah suakta zaw deuh in kei bangin um mawh ing. I biakna la kibang, i lawpna la kibang, a eimaute hi lel i hih manin ah. Ahi zongin ah a khuapi neh lamate pen i kim i kiangte i mithek zong a ki-en hi in. Denin ka cih mah bangin ah galkap i thunei lamten pen eimau biakna tekin ah biakpiakna pia zihziah in ah gam sung dai hi cih lim khat kipua leh a ut uh zong hong awi uh hi in. A tua lakah en zong mihon va kikaikhawm kha leng ah i veng i pam a ei guak a kiom hi lo, biakna kim a kiom hi mawk in, i lawm i gualten pen tuhun pau leng hih panin ah a kammal kong zat khiat leh hong maisak un la, a dalan cih kek khawng in ah peuh mite i mit dongtang a kisuak thei kik kha tam cih khawng kim le pam i mithek zong et a kul hi mawk in, minam kim tenkhopna munah ka cihna hi in, tua khawng zong kidop zekin om veve ci-in ah hi ci-a a ci ni maw, kei ka muhdan pak hong gen pak hi ngei. Tua leh Zangkong lian bang pen biakinnte khawng ah bel a kipai lo phot zaw dan ahi maw, a kidai tu ciangciang. A kidai dikdek phot hi ei. Tua leh tun pen kum khat maw, kum nih hi ta ve. Kum nih sung le lang he, kum nih sung a lut hi ta. Kum nih huam sung bang a lut mate. In tua ci leng, tun tua bang dan ahih teh pawlpi sumpi khawng ei la koici bang gen teh nan tun hih America bangah, Kawlgam lam tawh i kibat lo pen biakinn bang hih ei pawlpi sung bang lian bangah biakinn ah mipi in kikhop thei lo ang, ko Sia Sang Bawi tawh pulpit hih teng tawh pulpit pana, live pana thu na gen den e maw. In tua zah liang a sumpi kilamdanna om lo, cihnopna lobby zong hong maw, pai nuamte na in person ang khia ziau in ciah ziau. In a tamzaw in a online khawng pan kipia. Ai leh tun ei kiang khawng ei leh biakinn kipai lo ei teh sumpi khawng koi bang dan in a kikhia kibawl hiam, ai kei leh koi ci dan a ci di, tua lam bang gen theih ding om dia? pawlpi picing deuh le siman khan khuai muh maw, administration a na hoih deuh pawlpi ten bel tua hiah siapan, inntek siapan nong gen mah bangin ah biakinn zum hong uh, sia siamahte na na om uh, sumpi khia nuamten pai a va khia uh in ah a mimal a thungetna kinei, bangci dia kikhoppi ahi lo hangin amau man hun tek a biakinn zuan in sumpi khiat theih ding kivaihawmsak. Ahi zongin ah Zangkong lian bangah pen a diakdiak ei mite theih pawlpi picing kitam nai lo, taihkhan pawlpi vive hi in. Tua khawngah bel pawlkhat in bel hiah online mete Kawlgam ah pen hih khawngah online zah a na siat khol loh hangin ah KPay cih khawng om in, KPay khawng ka zang uh a cih zong bel om sam in. Ahi hangin ah sumpi lampang bel kei tuatna pongah hi cia, kei le lan mi tal ka tuatna pongah bel kiam bel kiam tham hi ci-in ah keimah i tuatna pong hi. Ahi zongin ah tua den a ka gen a picing deuh pawlpite bel savai zawh nang thamtham ciang bel fan hong om maw, den a i cih mah biakinn a pai a va khia thei, a KPay khawng pan kikhia thei cih khawng bel a vaihawm siam om. Ahi hang pawlpi kim in bel tua bang dan lian taktak hi kim thei khol kenteh. Aw, lungdam ei. Tua hi leh, tun a sawt lo a lungdam bawl bang tung ding ci leng maw? In tua pen tun a nih veina maw, thum veina maw, phial hong hi ta ding hi ven maw? Nih veina hi ven, nih veina ding maw? Tua hi cianga gentehna i ken tu mahmah banga news khawng i zak cianga Khalkha khua maw hiam khatah tukum lungdam bawl kibawl lo ding hi ci mah hi ei he. Maw? Tua a khua bang pana kitangko khia cih khawng lai sim khai ve maw? Tua hi cianga ka cinomna ah tua hi leh ei lam khawng a te nei leh Zangkong khuapi lamte cih khawng maw, Mandalay lam khawng ai ke Tedim Tonzang Kawlpi lamte khawng ei leh tua tawh kisai bangci dan om a gen theih ding om ding ei leh. Guai, i sanggam Khalkha lamte mah a na advance zaw hong suakin amau hih bangin hong ci nia takteh en a kizui hi mai in cin, ahi zongin ah a dangten bangci ngaihsut ding cih lian taktak tabawtha thohpian muh kei bangin mu nai keng. In i sanggam Khalkhate mah hong advance zaw ci dih hi mai ve maw, amau. Amah a community tawh maw? Community hi in ah a dangten bel tu ciangciangah bawl ding bawl lo ding cih peuhmah vom le kang a ci nia a vaihawm a om zongin kei bangin a theihpih nai lo hi phot ing ei. Tua hi leh nang ngaihsutna ei leh tun sanggam Khalkha lamte bangin bawl lo ding ci a community bup in tangko khia ta hi ci maw? Tua pen nang i muhna ah biakna lam thanemna na mu a, ahih kei leh hih bang mah ahih phot mah kul ding hi na ci zaw a, tua pen bang na ci maw leh? Guai, tua lian pen tua i gen pen i gamvai hong suak mawk ahih teh i political position tawh zong hong kisai mai in ka um hi. Political position ka cih se takteh hih biakna nasem pan ah bang political position nei ding a hiam cin zong hong dong nuam om in cin. Gam mi khat i hihna tawh ei political position khat tek a kinei veve ci nin mate. A tawpnate vote i va khiat tak ciangin zong i gup deuh om, i gup loh deuh om suak ahih teh. Pasian nasem i hi phial ta zongin ah position khat tek a kinei in ei position tungah muti in kinga in, it depends maw, in kinga in kei bang um mawh ing. Gentehna bangin a mipi lam a pangah a kinei tua position a nei khat in bel hi lel hi cin zong sang thei mah in ka um hi. Tua a sanggam Khalkhate a pen maw. Tua khit takteh tua hi khol lo a, amah i position pen a dang position pen ahi zenzen leh zong a tua bang kisai hiam bawl hi lel hi cin ah ngaihsut theihna zong om in um mawh ing. Kei lian bang bel hih Christmas bawl le bawl loh vai lian pen tu laitak lian bang ka ngaihsut pak theihna zong om tuan kei. Ahi hang pandemic tawh kizom veve ahih manin ah mihonpi kikaihkhop bel positive lo nai khol keng kei bangin. Tua pen a naingan zi hang, a gamvai hang ci lo zaw in ah, i natna vai hangin mate. In ahi zongin ah ei i innkuan tek maw, ahih kei leh veng tek maw cih khawng ah maw, tua a cin zo mate, a cin zo khawngin bel bawl theih bel om sa in. Tua lo mihonpi hih miaimuai bel themkhat i natna vai zong kidop huai veve ahih teh a ci pong hi ngei tua keimah i ngaihsut. Tua leh tua na cih dan pen Zangkong lam limlim bel a hi thei khol lo ding hi zaw hi ven maw? Ahih leh tun inn lam bang pen a tamzaw pen khuapi lam tawh tehna nga kol zaw pian e maw? Ci leng khuapi lamah i om loh hang inn lamah te pen hi thei leh nang na cihnopna dan ah khuahun hoih lo ci nin mate, community health care tawh kisai maw? Health tawh kisai in ah, bang vai zongin ah i neih sangin mihonpi nei lo zaw in ah hi leh cih dan na ngaihsutna dan ahi zaw dia? Tua zong guai a mun a mual tawh a kisai tam mate. Gentehna i natna i cih zong pen a pawng deuh, a pen deuhna mun hong om ding, a serious deuhna mun hong om ding a te maw. In tua tawh kisai bel hih i cianma i mate i health, banga hih health department lamte i direction zui inah, gentehna inah ei lamah pen natna pen tun tua ci nawn lo hi, peng zaw deuh ta hi a cihna mun khawngah bel zong bawl ding inah kei bel tuat lel ing. Hi lo a health department te lampang pan amau i tongtat ciat, amau i muhna pan inah ei lam pen themkhat kidop huai a cih uh leh zong kidawm pah lel ding cih khawng tua kei ngaihsutna themkhat tua ka ngaihsut pak teng hong gen pak hi ing ei. Tua hi leh, tua pen health issue tawh kisai a gen nai ven maw. Ahih leh i gam a tu laitaka a piang ci pak mai ni inah political issue zong hi kha in cin maw. Gentehna Thantlang bang mei a khuazang mei kihal inah kinusia ci pak ni. Tua ciangin zan deuh mahmah in Kawlpi lam khawngah naupang nungak note khawng kiman cih khawng zong maw. In tua bel zong amah political vai zong hi kha in cin maw. Tua ciangin ah ua Akluai lamah inah numei khawng kibuan cih khawng ei khang a dih a bel, pausia cih loh tua bang dan kiza phengpheng khol lo maw. Inah tua bang kha i zak ciang zong i mulkim zong i cikzia ci pak ni maw. In tua ahih leh hih bangte kawmkal ah hih thu pen, en i tuah loh hang i veng i paam i khua i tui i unau i sanggamten tuak mawk ahih teh tua bang kim laitakin ei lian bangmah kisukha sam lo i hih teh lungdam bawl pawi khawng bawl inah pawi nuamtakin kham ziahziah ding mah zong bang sia hiam cih dan ngaihsutna pen bang na ci mual e nang? Khaiguai, tua lian siapa nong dot lungdam ei. Ka lungsim sung zong om in ahi zongin ah ka genkhiat pak theih loh hi inah hih mun sanah guai hih lungdam bawl i bawl limlim zong guai a definition khat kisam in um mawh ing. Nidangin pen i gam sungah buai luatna om lo lel ahih manin ah pawi dan festival, festivity in kibawl. Ahi zongin ah guai a mihon kikaihkhop simin pawi hi khin pah sam lo inah, kei tutung healthcare lam panin ah lemlel mihon kikaikhawm thei hong cih phial leh zong tua i mihon kikaihkhopna pen festivity pen sangin ah gentehna in cimawh dong tuak den i cih mah i veng i paamte adingin ah thunget tawh thuah khawmin, ahih kei leh peuh donation piak ni in zangin, tua a cimawh a dong tuakte den i cih mah bawlsiat a na tuakte, a innkuanpihte huhna, innsia losiate a inn va puahpihna cih lampang panin ah i focus khat ahi zongin i ngimna khat mate laih thei leng mihon pen kikaihkhop thei hi lel. Ahi zongin mihon kikaihkhop simin festivity hi tawntung ding cihna hi tuan lo, hi tuan lo lel a maw. Cih dan khat in ah a khiatna a tuam khat in ah khiat theih om leh bel ki-awihuai sa ing. Bang hiam cih leh den i gen mah pen ei tung lian tuk lo hang i vengte kiangah bang hiam khat a na tung hi mawk a te. I lawm i khua i tui maw. Tua i teh kikaikhawm ding, ahi zongin ah tua pen festivity bek hisak lo ding in ah, tua i vengte adingin ah en tua tungtawnin bang phattuamna bawlsak thei ding cih lampang khawng pan hi bilbel leh. Tun tua i zak bang ciang zan deuh mahmah Phaiza lam bang mencim cih khat maw. Tua ciangin anlang bang zong mencim ding cih dan khat mate. Cih dan hi in ah tua bang khawng i hih ciang tua na cih pen ken i tapidaw nuntakna i khuavakpi khat hi ding hi ci a tuat kai ve maw. I pawi bawl pen gentehna in ah pawi bawl ciang vok kigo an kine ci ni a, tua teng mah zong ci mah le nuam i sakna khat hi mate. Ahi zongin ah hih bang hun ciang i pawi i bawl le zong a tua lamah tam paisak lo zong a gen tuak khat peuh huhna lamah pai zaw cih bang hi leh kilawm zaw ding cih khat. A pawi zong i bawl dan tawm khat, a ni cia tawm khat kihek cih bang maw. Hi hi leh bel etlawm mahmah kha ding a mate. Tua na gen uh ciang ka lungsim sungah Lai Siangtho khan suak bang hiam cih leh, nidang a Christmas khawng i lamlam nge. Babylon la. How can we sing the Lord's song in a strange land? Ei haksatna cungah om laitakin ah en bang pawi kham thei ding bang ci dan. I sanggamte si dah kei kap kei laitaka ei pawi kham a i lam kei ding zong a kilawm diam ci dan. Tua bel big question mahmah khat hong hi kha ding mate. Tua na gen lian le hi lo mahmah hi maw, Sam sungah gen pen mate. Tua la bang peuhmah pen kua hi maw ka le, ABBA te ia a phuak pen kua hi zaw, Boney M te hi zaw mate. Tua in amau sa in ah i cih zel mah banga a la aw pai dan le a thu ngaihsun khawm leng kituak khol lo sa mai kai ve kei bang maw. Lam nading hi lo ve a thu pen mate. A hiang a music pen hong gin nak le a lam nuam pong, ko bang ka neu lai, ka tan 10 kah cih lai ko tuang pawlpi uh lai lai thin. A music ging peuh la kilam nuam pian pong mawk e mate. Zan hah lai sam ven. Tua hi mawk in ah, a thu in ngaihsun leng tua Babylon gun gei-a a na tu, a na kap a khasia kei mate saltang mite, giahlek kungah nung nuai khua tu in ah, bang ai ta a githau ci nei tu lai pau le maw. Tua a lai-a khaute khai in ah koici dan a ko gamlate hi lai mong sa lai zang ding kiam cih pen. Tu hun pen tua hun peuh ai kha tam. Ei thu umte a ding kici se ni mate. He, tua pen ngaihsut huai mahmah dia um e maw. Amau bel lungdam tak ang ci ve, amau hong man uh hi ven mate. Ei bel tauna thumna tawh i om laitak e maw. A diakdiak bang ei Zomite pha deuh bang. A diakdiak in ah tun i sanggamte Khalkha lam pan hi ta leh, tua Thantlang pan hi ta leh maw. I Pasian thu uppih vive maw. Tua ciang Kawlpi a i unau sanggamte mate. Tua ciangin ah Anlang. Tua ciangin ah Phaiza bang mate. In ah amauten lungdam bawlbawl ding ci leng, tua matcip a thuak mite i dawn kik bang dan ang dawng kha mai ding uh ahi ve mate. Tua leh ei a dangte ne leh bang ci dan tua pen tong pian ding. Tua tawh kisai leh nang na ngaihsutna tawm hong gen lai dih ve leh. Denin i cih mah bangin ah mihon health issue vai in ah mihon kikaikhawm thei hong kici in, i kikaikhawm phial zongin mihon kikaikhop khempeuh pen gualnopna vive cihna hi pah sam lo a, festival vive ci hi khin sam lo a, mihon i kikaikhop theih phial leh zong tangmi i gam a ding thunget hun in zangin, ahih theih leh donation zong pia tekin, tua lungdam bawl pau lama mipi kikaikhopna panin ah hih tawh kisai in ah mipi mahmah zong educate-na in kinei in cih khawng, cih bang dan, amah a theme khat i ci zaw diam, attention khat, ahi zaw lam deuh khat ah hei theihna khat om leh, tua pen man nei mahmah ding hi cin kei bangin um mawh ing ei, lamen ing ei. Tua pen nang na cihnopna, tua bang danin i theme ahih kei leh i hih dan khat maw. Tawm khat tua danin ah bawl thei leng, tutung lungdam bawl nei i cih pen meaningful mahmah ding a ci nuam zaw mate. Ai na le. Tua hi ciangah tun a i ciat leng pen lungdam bawl i cih bang pen i Topa amah mi bang ang pianna hi ven maw. Van Pasian pen mi bang ang pianna cihte, mihing dinmun hong dinsuk pen Pasian a ding a niam pen dinmun hi ta mate. In tua dinga amah ang kipiakhia hi cianga, ei zong tua hih leh ei thu umten hih bang haksat laitakin bangci danin i mi, i sanggam u le naute le i khuaitu, i veng i pamte a dingin bang pen hih thei ding i hiam cih mate. Tua pen i Christmas pen tua dan a meaning paisak thei zaw leng, tua hi leh mi muhna zong hoih mahmah kha inteh, bek tham lo i Pasian zong lungdam zaw lai kha ding hi. Mate. Cih dan. Tua dan mate. Ina lungdam ei leh, tuni-in ah hih post pandemic khit cianga i tapidaw nuntakna diakdiakin i Zogam, Kawlgam a om thu um mite omdan hih bang dan hi na, tun zong i mainawh to ding lungdam bawl le kum thak hong paito lai ding te mate. Tua tawh kisai in ah Sia Thang San nang i mite bangci danin hanthotna na pia nuam a, a deuhdeuh in hih lungdam bawl kuam sungah om i hih te maw. Ina nungak tangval khangno kuamah peuh tua ciangin ah tulaitak haksatna thuak kha le nih zong om kha ding maw. Tuate nang bangci dan tha na pia nuam a leh. Khaiguai, tom kimcing takin ah gen ni ci leng, lungdam bawl hong pian theihna pen denin cih mah bangin ah van Pasian mi bangah hong piang a, ei teng hong gup theih nading le thupha hong piak theih nading ahih teh, tukum lungdam bawl diakdiak i veng i paam a kap a dahte ading, a tavai a gentheite adingin ah ei mahmah zong thupha i suah kik hun, thupha sang bek hi lo, eimah ngiat a dah khat ading, a kap khat ading, i khuavengte ading thupha i suah hun, inn vengte ading, i thu uppih a dah a kap, inn le lo meikanga a siate adingin ah thupha i suah kik hun i hihsak ding cih tom kimcingin a kihanthawn hi hang ei. Thupha ngah bek hi loin ah be blessing, thupha a suak hi thei leng a khiatna hong nei mahmah ding ahi. Lungdam ei. Lungdam ei. Nu le pa, u le naute, tuni-in ah i zin mangpipa Sia Thang Sian pulak mah bangin ah, Thang San pulak mah bangin ah, mite ading thupha ding, i Topa mahmah zong eite ding thupha hong hi ahih manin ah, eite zong tutung a pha deuh in ah hih hun sungah hih bang dan haksatna i tuah laitakin mi khatpeuh a dingin ah bangci dan thupha hi ding hiam cih a kuamah ciatin ngaihsun a, hih post pandemic hun sungah cidamna lamsang ahi zongin khua le tui nuntak zia le biakna lam dongah maw, hoihtakin ah note in leitung khuavang na hi uh, note in leitung ci na hi uh a cih pen tu hun taktakah i lah nading mun hi kha ding hi ci-in kei bangin um ing maw. Tua ahih manin hih a program a na inn kha nu le pa kuamah khempeuh na cidam unla, cidam ciat ni. Lungdam bawl kum thak hunte ah a mainawt a Pasian i deih bang a khiatna nei lungdam bawl hunte a zang ciat dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam hang ei, tuni-in ah i siate kihonate zaknopin ah thupha ngah dingin hong lamen ung. Tua ahih manin ah hih Good Morning program pen India lam pan zong ei mite, mipihte nong etsak ung cih aw za ka hih manin ah tha ngah mahmah ung ei. Tua ahih manin ah mun tuamtuam a om Zomite Topa'n thupha hong pia hen la, YouTube le Facebook ah zong follow te, subscribe te nong hihsak ding uh hong gen phapha nuam ung ei. Topa'n thupha hong pia hen o. Mai kal tu bang hun ah kimu kik ni leh. Amen. Amen.